Alchimi Ecdicii Aviti de spiritalis historiae gestis. Liber primus de mundi initio. Quidquid agit varios humani in gente labores, unde brevem carpunt mortalia tempora vitam, vel quod polluti vitiantur origine mores, quos aliena premunt priscorum facta parentum, addatur quamquam nostra de parte reatus, quod tamen amisso dudum peccator honore adscribam tibi, prime Pater, qui semine mortis tollis succiduae vitalia germina proli. Et licet hoc totum Christus persolverit in se, contraxit quantum percussi in stirpe propago, attamen auctoris vitio, qui debita leti instituit morbosque suis ac funera misit, vivit peccati moribunda in carne cicatrix. Iam Pater omnipotens, librantis pondere verbi, undique collectis discreverat arida lymphis, litoribus pontum constringens flumina ripis. Iam proprias pulchro monstrabat lumine formas obscuro cedente die, varioque colore plurima distinctum pingebat gratia mundum. Temporibus sortita vices tum lumina caelo fulsere alterno solis lunaeque meatu. Quin et sidereus nocturno in tempore candor temperat horrentes astrorum luce tenebras. Ac tutum suavi producens omnia fetu, pulchra repentino vestita est gramine tellus. Accepere genus sine germine iussa creari, et semen voluisse fuit. Sic ubere verbi frondes consilvae. Teneris radicibus arbor duravit vastos parvo sub tempore ramos. Protinus in taetras animalia multa figura surgunt et vacuum discurrunt bruta per orbem. Illata in altum volucres motoque citato pendentes seguere vias et in aere sudo prae pedibus librant membrorum pondera pinnis. Post etiam clausi vasto sub gurgite pisces respirant lymphis flatusque sub aequore ducunt, quaeque negant nobis, illis dant humida vitam. Nec minus in pelago vivescunt grandia chetae accipiuntque cavis habitacula digna latebris. Et quae monstra solet rarus nunc prodere pontus, apta dat informes condens solertia formas. Quodque hominum falso credit mens nescia foedum, per propriam speciem natura iudice pulchrum est. Ergo ubi completis fulserunt omnia rebus, ornatuque suo perfectus constitit orbis, tum Pater omnipotens aeterno lumine laetum contulit ad terras sublimem ex aethere vultum, illustrans quodcumque videt, placet ipsa tuenti artifici factura suo laudatque Creator, dispositum pulchro quem condidit ordine mundum. Tum demum tali sapientia voce locuta est: En praeclara nitet mundano machina cultu, et tamen impletum perfectis omnibus orbem, quid iuvat ulterius nullo cultore teneri? Sed ne longa novam contristent otia terram? Nunc homo formetur, summi quem tangat imago numinis et nostram celso donatus honore induat interius formosam in mente figuram. Hunc libet erectum vultu praeponere pronis, qui regat aeterno subiectum foedere mundum, bruta domet, legem cunctis agnomina ponat, astra notet caelique vias et sidera norit, discat et inspectis discernere tempora signis. Subiciat pelagus saevum ingenioque tenaci possideat quaecumque videt, cui bestia frendens serviat et posito discant mansueta furore imperium iumenta pati iussique ligari festina intrepidi, consueta in vincula iuvenci. Quoque magis natura hominis sublimior extet, accipiat rectos in caelum tollere vultus, factorem quaerat proprium, cui mente fideli impendat famulam longaevi in tempore vitam. Haec aetem et fragilem dignatus tangere terram temperat umentem conspersam in pulvere limum, orditurque novum dives sapientia corpus. Non aliter quam nunc opifex, quibus artis in usu est flectere laxatas per cuncta sequacia ceras et vultus implere manus seu corpore gypso fingere vel segni speciem componere massa, sic pater omnipotens victurum protinus arvum tractat et in lento meditatur viscera caeno. Hinc arcem capitis sublimem in vertice signat, septiforem vultum, rationis sensibus aptans, olfactu, auditu, visu gustuque potentem. Tactus erit solus, toto qui corpori iudex, sentiat et proprium spargat per membra vigorem. Flexilis artatu recavo sic lingua palato, pressus ut in cameram, pulsatis verbere plectri, percusso resonet modulatus in aere sermo. Exim succiduum porrectum in corpore pectus spargit ramosas post brachia fortia palmas. Succedit stomacho medius, qui tegmine molli inter utrumque latus foveat vitalia venter. Dividuam partem femur excipit, aptius ut se alternum moveat duplicato poplite gressus. At parte ex alia fingit, quam conditor unus, occipiti submissa suo descendere cervix incipit et vastos compagibus addere nervos. Spina rigens crebris inter commercia nodis diffundit duplicem costarum ex ordine cratem. Pars interna novos vitae formatur ad usus naturale parant tegmen vitalia cordi, massaque congestis pendens absconditur extis. Additur et tenui pascendus ab aere pulmo, qui concepta trahens lentis spiramina flatus accipiat reddens reddatque sumpserit auras, inque vicem crebro pellatur anhelitus haustu. Dextra tenet iecoris vegetandum sanguine fontem, quo clausum venae spargant per viscera flumen. Lienis laevam sortitur regula partem, qua crines perhibent unguesque recrescere sectos, quae vivunt sensuque carent in corporis usu nec abscissa dolent, hinc nunc augmenta resumunt. Postquam perfecta iacuit novitatis imago formatumque lutum speciem pervenit in omnem, vertitur in carnem limus durataque molles visceribus mediis traxerunt ossa medullas. Inseritur venis sanguis, vivoque colore inficit ora rubor. Toto tum corpore pallor pellitur et niveos depingit purpura vultus. Inde ubi perfectis consuescit vivere membris totus homo et fumant calefacta ut viscera, solam exspectant animam, puro quam fonte Creator promat et erectos recturam mittat in artus. Lenem perpetuo flatum profundit ab ore, inspiratque homini, quem protinus ille receptum attrahit et crebri discit spiraminis auras. Postquam nascentem solers prudentia sensum imbuit et puro rationis lumine fulsit, surgit et erectis firmat vestigia plantis. Tum varias mundi species caelumque refulgens mirantem tali compellat voce Creator: Haec quae mundanis cernis pulcherrima rebus, incrementa novis ornatum tensa per orbem, solus habe totisque prior dominare fruendo. Tu mihi, cuncta tibi famulentur, maximus ordo est te parere pio, qui subdidit omnia patri. Non species ullae nec numina vana colantur, non si quid caelo sublime novumque coruscat, non quae vel terris vivunt formata vel undis, nec quod forte premens prohibet natura videri. Usibus ista tuis, non cultibus esse memento, praecellens factis factorem pronus ad ora. Interea sextus noctis primordia vesper rettulit alterno depellens tempore lucem. Dumque petunt dulcem spirantia cuncta quietem, solvitur et somno laxati corporis Adam. Cui pater omnipotens pressum per corda soporem iecit et immisso tardavit pondere sensus, vis ut nulla queat sopitam solvere mentem. Non si forte fragor securas verberet aures, nec si commoto caelum tunc intonet axe, sed nec pressa manu rupissent membra quietem. Tum vero cunctis costare ex ossibus unam subducit laevo lateri carnemque reponit. Erigitur pulchro genialis forma decore, inque novum subito procedit femina vultum. Quam deus aeterna coniungens lege marito coniugii fructu pensat dispendia membri. Istius indicium somni mors illa secuta est, sponte sua subiit sumpto quam corpore Christus, qui, cum passurus ligno sublimis in alto penderet nexus, culpas dum penderet orbis, in latus extensi defixit missile lictor. Protinus exiliens manavit vulnere lympha, qua vivum populis iam tum spondente lavacrum fluxit martyrium signans et sanguinis unda. Inde quiescenti gemina dum nocte iaceret, de lateris membro surgens ecclesia nupsit. Principio rector tanti sacrare figuram disponens vincli nectit connubia verbo: Vivite concordi studio mundumque replete, crescat longaevum felici semine germen, non annis numerus vitae nec terminus esto. Progeniem sine fine dedi, quam tempore toto adspicies generi primus qui poneris auctor. Pro nepos eductos spargens per saecla nepotes viventes numeret proavos, in quo ora parentum ducant annosos natorum pignora natos. Tum lex coniugii toto venerabilis aevo intemerata suo servabitur ordine cunctis. Femina persistat de viscere sumpta virili, coniugio servare fidem nec seperet alter, quod iungit sociatque deus. Cum patre relinquat et matrem, iusto constrictus amore maritus. Ista parentales non rumpant vincula curae, vita sed amborum carnem teneatur ad unam. Taliter aeterno coniungens foedere vota festivum dicebat hymen castoque pudori concinit angelicum iuncto modulamine carmen. Pro thalamo paradisus erat, mundusque dabatur, indotam et laetis gaudebant sidera flammis. Est locus eo mundi servatus in axe, secretis natura tuis ubi solis ab ortu vicinos nascens aurora repercutit Indos. Hic gens ardentem caeli subteriacet axem, quam candor fervens albentem ex aethere fuscat. Hi semper lux pura venit caeloque propinquo nativam servant nigrantia corpora noctem. Attamen in taetri splendentia lumina membris captivo fulgore micant, visuque nitente certior adcrescit pullatis vultibus horror. Caesaries incompta riget, quae crine supino stringitur, ut refugo careat frons nuda capillo. Sed magnum nostros quidquid perfertur ad usus, his totum natura dedit telluris opimae. Quidquid odoratum pulchrumque adlabitur, indest. Concolor his ebeni piceo de fomite ramus surgit, et hic eboris munus, quae porrigit orbi, informis pulchros deponit belua dentes. Ergo ubi transmissis mundi caput incipit Indis, quo perhibent terram confinia iungere caelo, lucus inaccessa cunctis mortalibus arce permanet aeterno conclusus limite, postquam decidit expulsus primaevi criminis auctor, atque reis digne filique ab sede revulsis caelestes haec sancta capit nunc terra ministros. Non hic alterni succedit temporis umquam bruma nec aestivi redeunt post frigora soles, excelsus calidum cum reddit circulus annum, vel densante gelu canescunt arva pruinis. Hic ver adsiduum caeli clementia servat, turbidus Auster abest, semperque sub aere sudo nubila diffugiunt iugi cessura sereno. Nec poscit natura loci, quos non habet imbres, sed contenta suo dotantur germina rore. Perpetuo viret omne solum, terraeque retepentis blanda nitet facies, stant semper collibus herbae arboribusque comae, quae, cum se flore frequenti diffundunt, celeri confortant germina succo. Nam quidquid nobis toto nunc nascitur anno, menstrua maturo dant illic tempora fructu. Lilia perlucent nullo flacentia sole, nec tactus violat violas, roseumque ruborem servans perpetuo suffundit gratia vultu. Sic cum desit hiems, nec torrida ferveat aestas, fructibus autumnus, ver floribus occupat annum. Hic, quae donari mentitur fama Sabaeis, cinnama nascuntur, vivax quae colligit ales, natali cum fine perit nidoque perusta, succedens sibi met quaesita morte resurget. Nec contenta suo tantum semel ordine nasci, Longa veternosi renovatur corporis aetas, incensamque levant exordia crebra senectam. Illic desudans fragrantia balsama ramus perpetuum pingui promit de stipite fluxum. Tum si forte levis movit spiramina ventus, flatibus exiguis lenique impulsa susurro dives silva tremit foliis ac flore salubri, qui sparsus terris suaves dispensat odores. Hic fons perspicuo resplendens gurgite surgit. Talis in argento non fulget gratia tantam, nec crystalla dabunt nitido de frigore lucem. Margine riparum virides micuere lapilli, et quas miratur mundi iactantia gemmas, illic saxa iacent. Varios dant arva colores, et naturali campos diademata pingunt. Eductum leni fontis de vertice flumen quattuor in largos confestim scinditur amnes. Euphraten Tigrinque vocant, qui limine certo longa sagittiferis faciunt confinia partis. Tertius inde Geon, Latio cui nomine Nilus dicitur ignoto cunctis plus nobilis ortu. Cuius in Aegyptum lenis perlabitur unda, ditatura suam certo sub tempore terram. Nam quotiens tumido perrumpit flumine ripas, alveus et nigris campos perfundit harenis, ubertas taxatur aqua caeloque vacante terrestrem pluviam diffusus porrigit amnis. Tunc inclusa latet lato sub gurgite Memphis, et super absentes possessor navigat agros. Terminus omnis abest, aequatur iudice fluctu annua suspendens contectus iurgia limes. Gramina nota videt laetus subsidere pastor, inque locum pecorum viridantis iugere campi succedunt nantes aliena per aequora pisces. At postquam largo fecundans germina potu lympha maritavit sitientes viscera terrae, regreditur Nilus sparsasque recolligit undas. Fit fluvius pereunte lacu, tum reditur alveo, pristina riparum conclusis fluctibus obex, donec dividuum spargens per devia finem gurgite septeno patulum percurrat in aequor. Sed cur dicatur tantum mundana latere vertex Nile tuus? Nam qui nesciris ab ortu non solus, sed quartus eris diffusus ab illo, despicit excelso qui flumina cuncta meatu ipsius atque pater pelagi supereminet omnes, quas montes, quas plana vomunt, quas nubila lymphas. Quartus Physcon erit, quem possidet India Gangen, motus odorifero quotiens qui vertice crevit, decuiduas pulchro, qua spargunt flumina, luco praelambens furatur opes et gurgite nostrum ducit in exilium. Nam ripa largus utraque, amnibus ut nostris enodes ferre papyros aut scirpos algasque leves deducere mos est, excrementa trahens magnus sic Ditia Ganges hoc etiam donat mundo quod proicit alveo. Interea primi summus, quos iunxerat auctor, in paradisiaca ponuntur sede beati. Tum rector tali proponit praemia lege. O summum factoris opus, quo sola creavit nostra manus, nasci cum cetera voce iuberem, Aspicitis quanto pulcherrimus ubere lucus per multas famuletur opes? Haec cuncta dabuntur ad vestros sine fine cibos, hinc escapitatur. Sumite concessas fruges et carpite poma. Hic operis dulci studio secura quiescat, deliciisque fruens longaevum in tempore vita. Est tamen in medio nemoris quam cernitis arbor, notitiam recti pravique in germine portans. Huius ab accessu vetitum restringite tactum, nec vos forte premat temeraria discere cura, quod doctor prohibet, melius nescire beatis, quod quaesisse nocet. Testor quem fecimus orbem, quod si quis vetitum praesumpserit arbor pomum, audax commissum mortis discrimine pendet. Non immensa loquor, facilis custodia recti est. Servator vitam, finem temerator habebit. Accipiunt iuvenes dictum laetique sequuntur, spondentes cuncto servandam tempore legem. Sic ignara mali novitas nec conscia fraudis incautas nulla tetigit formidine mentes. At pater instructos sacratim in sede relinquens laetus in astrigeram caeli se sustulit aulam.